kurwa edini y'abakatholiki kurwa St Joseph Samasago Parish ensemo ya Kiambu nigo na barabu batware inchira yo musalaba abaimugeti musalaba bune inchira ya moyo kwenyera amateso Yesu Kristo aiterete no gukwo kwaye umusalaba igoro nigo abegene abo baragwa na Father Thomas Okina. Tukerigalia lero tuwatalira senchira yo musaraba ase parish yaito ya Masago asenge nchoko kwati orogando rwa Kristo rero torokia emechando nakugwa mono iya tuletera to gutoli bwito kuna mwanya bantu nigo togwa kiraba Kristo bonsi bali basera senchira yo musaraba bali baligereria kurwa chinse mwa wachiro orogando rwo kwegena arokorokia obubwi bwito ntubuna ba Kristo wetera se Kristo monyene Yesu oyo tutoleti ntubuna mwanya bantu nigo tokosa orogando rwo wiya kugwa mono Tararu asli kanya maragoba se vigil buka wa Bibiansi abasteni atano mwana na moyo mtakatifu Thank you.